Peb txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, hnub ciaj thiab hnub tuag nyob ua ke, tsis muaj leej twg yuav mus paub hais tias lub sij hawm tom ntej los sis tag kis yuav zoo li cas rau yus txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Muaj coob leej ntau tus lawv nug kuv hais tias, yog ib hnub peb tib neeg tsis muaj txoj sia nyob lawm, yog peb yuav mus nyob rau qhov twg? Kuv rov qab teb lawv hais tias, yog li ntawd ntawm koj tus kheej ne, koj ntseeg yog ib hnub koj tsis muaj txoj sia lawm koj yuav mus nyob qhov twg? Muaj qee tus kuj teb kuv li no hais tias, tom qab kuv ntseeg hais tias yog kuv tsis muaj txoj sia nyob lawm ces kuv yuav mus nyob rau ntuj ceeb tsheej. Muaj ib txhia kuj teb kuv hais tias, yog thaum kuv txoj sia tu hauv lub ntiaj teb no lawm ces tsuas tag li ntawd lawm xwb. Tiam sis kuv teb rau cov hais tias nws tau mus nyob ntuj ceeb tsheej ntawd, kuv nug nws hais tias, koj paub tseeb koj yuav mus li cas koj thiaj li mus txog ntuj ceeb tsheej? Thiab kuv teb cov hais tias, yog ib hnub twg yus txoj sia tu lawm ces tsuas tag li ntawd. Kuv teb hais tias koj puas xav paub txoj hau kev uas yuav mus txog ntuj ceeb tsheej, thiab koj puas xav paub hais tias tom qab uas peb tsis muaj txoj sia nyob lawm es peb tus ntsuj plig yuav mus nyob rau qhov twg? Mas Tswv Yexus tau hais ib zaj li no cia hais tias, ua ntej thaum nws yuav mus rau saum ntuj ceeb tsheej, nws teb nws cov thwj tim hais tias, kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog los ntawm kuv mus xwb. Qhov no mas Tswv Yexus qhia tseeb meej hais tias Tswv Yexus yog txoj kev mus rau lub ntuj ceeb tsheej ntawd. Kuv thov qhia rau koj tus uas tsis tau paub hais tias ib hnub twg peb txoj sia tu lawm es peb yuav mus rau qhov twg. Tus Tswv Yexus yog txoj kev thiab yog qhov tseeb. Nws yog txoj kev uas yuav coj koj mus txog rau ntuj ceeb tsheej. Yog hnub no koj tseem tsis tau paub hais tias yog ib hnub koj txoj sia tu es koj yuav mus qhov twg no, thov caw koj los ntseeg los cuag tus Tswv Yexus. Tiam sis ua cov uas nws twb ruaj hais tias ib hnub twg yog nws txoj sia tu lawm nws yuav tau mus nyob rau ntuj ceeb tsheej, thov koj tuav koj txoj kev ntseeg kom ruaj ruaj. Muaj ib hnub kuv pom ib tug ntxhais nws sau ib tsab ntawv tso rau hauv Facebook hais tias ib hnub yog nws txoj sia tu, nws yuav tau mus nyob rau ntuj ceeb tsheej. Kuv teb nws hais tias yeej zoo kawg lawm, qhov koj ntseeg hais tias ib hnub koj txoj sia tu es koj yuav tau mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Tab sis mas kuv nug nws hais tias dab tsi yog yam uas qhia tau hais tias koj yuav mus nyob rau ntuj ceeb tsheej tau? Nws teb kuv hais tias nws tsis paub yom, tsuas hnov tej laus los sis yog tsuas hnov lwm tus hais tias ua zoo ces tau mus ntuj ceeb tsheej xwb. Kuv teb nws hais tias yog txhua txhua xam xab nam txhua txhua haiv neeg los yeej qhia hais tias kom xyaum ua zoo ces tau mus ntuj ceeb tsheej, tab sis mas tsuas muaj ib xam xab nam uas yuav coj koj mus txog ntuj ceeb tsheej thiab koj coj zoo tau zoo koj yuav tau mus nyob ntuj ceeb tsheej xwb. Txoj ntawd yog Tswv Yexus yom. Mas rau qhov Vajtswv txoj lus qhia tseeb meej hais tias nuj nqis ntawm txoj kev txhaum yog kev tuag. Es peb yug los ces peb yeej yog nuj nqis txhaum los ntawm caj ces Adas thiab Evas nkawd lawm. Ces txawm peb ua zoo npaum cas los peb mus tsis txog ntuj ceeb tsheej yog peb tsis txais yuav tus Tswv Yexus los ua peb tus Tswv Cawmseej thiab los ua tus Tswv uas coj peb txoj hau kev, ces peb yuav mus tsis txog tsev ib zaug li tus phooj ywg. Yog li ntawd hnub no thov caw koj los ntseeg tus Tswv Yexus, thiab peb cov uas twb ntseeg los los peb yuav tsum tuav peb txoj kev ntseeg ntawd kom ruaj. Vim hnub ciaj thiab hnub tuag nyob ua ke peb tsis paub hais tias yuav zoo li cas vib nas this tom ntej los sis tag kis mus. Hnub no yog tseem pom kev rau koj, thiab hnub no yog koj tseem nyob rau qhov pom kev, kav tsij rau siab tuaj yeem mus kom txog koj lub hom phiaj, tuaj yeem mus kom txog koj txoj kev ntseeg ntawd ntag. Tsis txhob cia kom qhov tsaus ntuj los txog, yog thaum qhov tsaus ntuj los txog lawm yuav ua rau koj poob mus rau lub ntuj tawg. Cub cov los sis hais tias lo lus hais tias kawg nkaus ntawm peb tib neeg txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib hnub twg yog peb tuag lawm tsuas muaj ob txoj kev rau peb mus xwb, txoj ib yog mus rau ntuj tawg, txoj ob yog mus rau ntuj ceeb tsheej. Hnub no koj nrhiav tau txoj twg lawm? Yog koj paub tsis tau meej no, thov koj sau ntawv los sis koj hu tuaj rau kuv, kuv yuav teb koj. Kuv tus npe Facebook hu hu hais tias Npuav Vaj. Kuv txaus siab yuav qhia koj txhua lub sij hawm. Muaj ib tug yawm nws sau li no cia hais tias, peb txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txawm peb yuav xav nyob pes tsawg los ib hnub peb lub tsev no laus zuj zus los ces peb yuav rov qab mus ua av. Yog li ntawd tus yawm no thiaj sau ntxiv hais tias, yog li ntawd kuv yuav nrhiav txoj kev li cas tom qab kuv tsis muaj txoj sia nyob lawm kuv thiaj li tau mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. No yog ib yam uas qhia rau peb paub siab meej hais tias peb txoj kev ua neej nyob tsis muaj yug loj hlob, muaj mob muaj nkeeg ces tuag rov qab mus ua av li ntawd xwb. Hnub no yam uas koj npaj tau yog dab tsi nyob rau hauv koj lub neej? Niaj hnub tam sim no muaj tib neeg coob leej ntau tus lawv qaug rau tej kev khwv nyiaj khwv txiaj, tej kev lom zem, tej kev phem kev qias hauv lub ntiaj teb no lawv tso tseg. Tiam sis kuv qhia rau koj paub os tus phooj ywg, tej no coj koj mus tsis txog ntuj ceeb tsheej, tej no tsuas yog yam khoom uas nyob ib pliag hauv lub ntiaj teb no xwb. Ib yam uas kuv xav kom koj paub yog thov caw koj los ntseeg tus Tswv Yexus. Ib hnub kuv ntseeg hais tias ntuj ceeb tsheej yuav yog koj tug. Yog koj muaj phooj ywg no xa rau koj ib tsoom phooj ywg nrog mloog ua ke. Yog qhov twg koj tsis nkag siab thiab tsis to taub thov koj sau ntawv rau kuv tau. Kuv tus Facebook yog sau hais tias Npuav Vaj. Txaus siab teb koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas los mloog zaj lus ntawm no.